Bonsoir. Ce soir, je vais vous raconter une histoire simple, douce et apaisante. Un récit hypnotique et métaphorique qui t'invite à la contemplation et à la rêverie. C'est l'histoire d'un ballon rouge emporté dans un voyage sans fin. Laisse-toi porter par la douceur de ses aventures, par le rythme lent et paisible de son ascension. Ferme les yeux, respire profondément et imagine-toi flotter avec lui, porté par le vent, libre et léger. Bonne écoute et douce nuit. Dans l'éclat vibrant d'une fête foraine, où les couleurs tourbillonnaient et les rires résonnaient, un petit garçon tenait dans sa main un ballon rouge éclatant. Sa ficelle blanche, pas plus grosse qu'un lacet de chaussure, s'enroulait doucement autour de ses petits doigts, comme un lien fragile entre lui et ce monde léger qui flottait au-dessus de lui. Les manèges tournaient, les lumières clignotaient, et une douce brise d'été se leva soudain, sifflant doucement entre les allées. Le ballon frémit légèrement, tirant doucement sur la ficelle, jouant avec la main distraite du garçonnet, attiré par l'odeur enivrante de la barbe à papa et les éclats dorés des chevaux du carrousel. Puis, dans un instant d'inattention, la brise se fit plus insistante et la ficelle glissa lentement de ses doigts. Le ballon s'échappa, porté par le souffle du vent, s'élevant avec une élégance tranquille, juste assez haut pour être hors d'atteinte. « Mon ballon !» s'écria l'enfant, tendant les bras, ses yeux grands ouverts de surprise. Un adulte qui aperçut la scène tenta de l'attraper d'un geste rapide. Il bondit en avant, tendit la main, mais trop tard. Le ballon poursuivait sa route vers l'horizon. Il flotta doucement au-dessus des têtes, zigzagant parmi les stands, jusqu'à dériver vers une clôture qui séparait la fête d'un grand champ ouvert. L'enfant observa le ballon s'éloigner en silence. Son regard suivit sa danse légère, un soupir flottant dans l'air chaud de l'après-midi. Après un moment, l'enfant murmura doucement, comme s'il parlait à un ami. « Bon voyage !» L'homme posa une main sur son épaule et dit d'une voix pleine de regret, « Je suis désolé, petit. J'ai essayé de le rattraper. » Mais l'enfant haussa les épaules et répondit avec une sagesse tranquille. « C'est pas grave, tout le monde préfère être libre. Il a juste décidé de partir en voyage. » L'homme le regarda, surpris, puis sourit doucement. Ensemble, ils regardèrent le ballon rouge s'éloigner doucement, dérivant au gré du vent, planant au-dessus des hautes herbes dorées du champ voisin. Sa ficelle blanche flottant derrière lui comme un fil invisible, le reliant encore un peu au monde d'en bas. La corde, aussi épaisse qu'un lacet, pendait sous lui, créant un fragile équilibre entre le poids et la légèreté, lui permettant de flotter sans se précipiter vers le ciel. Ainsi, il s'élevait lentement, délicatement, comme s'il hésitait encore à quitter définitivement la terre. En passant au-dessus des rues animées, le ballon attira les regards. Certains levaient les yeux, le suivant un instant avant de retourner à leurs occupations. D'autres, indifférents, ne le remarquaient même pas. Mais un homme assis sur un banc, au pied d'un vieux platane, l'observa longuement en tirant sur sa pipe. De petites volutes de fumée dansaient autour de lui, alors que ses yeux, fatigués mais bienveillants, suivaient le ballon avec une pointe de nostalgie. « On s'envole tous, un jour ou l'autre », murmura-t-il, un sourire mélancolique flottant sur ses lèvres. Il se souvenait du temps où lui aussi courait après des ballons, des rêves qu'il croyait pouvoir retenir entre ses doigts. Le ballon, indifférent à ses pensées, continua sa lente ascension,
porté par une brise discrète qui le guida entre les immeubles. Lentement, il approcha d'une tour de verre scintillante sous les derniers rayons du soleil. Le vent, dans un souffle joueur, l'aspira doucement vers la structure imposante. Sur les immenses vitres miroitantes, son reflet rouge apparaissait et disparaissait, démultiplié à l'infini dans les facettes de la tour. Il flottait, observateur silencieux de la vie derrière ses fenêtres brillantes. Derrière une baie vitrée ouverte, une femme lisait en sirotant un thé fumant. Le ballon passa doucement devant elle, et elle leva les yeux un instant, souriant, comme si une pensée lointaine venait de frapper son cœur. Plus haut, dans un autre appartement, un enfant, les joues pressées contre la vitre, pointa le ballon du doigt en appelant ses parents. Son père, en costume, lui fit un sourire distrait avant de retourner à son écran d'ordinateur, tandis que l'enfant, fasciné, tapotait la vitre du bout des doigts, suivant du regard cette petite tache rouge qui flottait dans le ciel. Encore plus haut, au sommet d'un balcon ouvert, un homme âgé arrosait ses plantes avec soin. Il aperçut le ballon et hocha la tête, comme s'il saluait un vieux compagnon. Mais tout le monde n'accueillait pas le ballon avec bienveillance. Plus bas, sur un toit voisin, un groupe d'enfants bruyants et rieurs remarqua sa présence. « Regardez !» s'exclama l'un d'eux, les yeux brillants d'excitation. En quelques secondes, plusieurs d'entre eux armèrent leurs lance-pierres, impatients de mettre à l'épreuve leur adresse. « On va le descendre !» lança un garçon en bandant son élastique, un sourire malicieux sur les lèvres. Mais un autre plus jeune se plaça devant eux en tendant les bras. « Non, arrêtez !» supplia-t-il. « Il est beau comme ça. Laissez-le tranquille. Regardez-le plutôt. » Les autres hésitèrent un instant, mais l'un des plus téméraires tira son projectile. La pierre siffla dans l'air et frôla le ballon qui oscilla légèrement sous le choc du vent. Un autre garçon prit son élan et tira à son tour. Cette fois, le caillou toucha la surface du ballon. Il ne creva pas, mais une petite marque resta, une cicatrice discrète, témoin de cette rencontre. Le plus jeune soupira en voyant la trace sur la surface rouge, puis, soufflant doucement vers le ciel, il murmura « Va-t'en loin, va voir le monde ». Le ballon, comme s'il avait entendu cet appel, continua sa lente ascension le long du gratte-ciel, glissant au-delà de leur portée, poursuivant son voyage dans la lumière dorée du soir. Bientôt, il atteignit le sommet de la tour. Là-haut, le monde semblait différent, plus calme, plus lent. Le soleil, désormais bas sur l'horizon, peignait le ciel de teintes dorées et orangées. Le ballon flotta un instant dans cette lumière dorée, comme s'il savourait l'instant. La ville, en contrebas, semblait minuscule, baignée dans une lumière douce et chaleureuse. Les bruits s'estompaient, ne laissant plus qu'un murmure lointain, presque comme un souvenir. Puis, porté par une brise nouvelle, le ballon reprit son voyage. Il quitta les hauteurs de la tour et s'élança lentement vers de nouveaux horizons, disparaissant à l'horizon. Alors que la nuit s'installait doucement sur la ville, le ballon rouge continuait son voyage, porté par les vents capricieux. Mais la chaleur bienveillante de la journée s'effaçait peu à peu, remplacée par une fraîcheur insidieuse qui s'étendait dans l'air. Le ballon frissonnait presque, sa surface jadis lisse et tendue, se rétractant légèrement sous l'effet du froid. La nuit s'approfondit, et avec elle, une fine pluie commença à tomber, d'abord en gouttes timides, puis en une bruine persistante qui enveloppait la ville d'un voile humide et silencieux. Les rues, brillantes sous les lampadaires,
reflétait un monde flou et tremblant. Chaque goutte qui touchait le ballon ajoutait un infime poids à son fragile équilibre. Petit à petit, sous l'effet combiné du froid, de l'humidité et d'un courant d'air descendant, le ballon perdit lentement de l'altitude. Il ne planait plus avec la même légèreté insouciante, il descendait doucement, comme un rêve qui s'alourdit sous le poids du réel. Désormais, il ne flottait plus qu'à quelques mètres du sol, frôlant les trottoirs et oscillant mollement au gré du vent devenu paresseux. Les passants, tête baissée sous la pluie, ne prêtaient guère attention à cette lueur rouge solitaire dérivant dans la nuit. Il passa devant les vitrines éclairées d'une boulangerie fermée, effleura les branches basses d'un arbre, puis se laissa dériver entre les piliers massifs d'un vieux pont de pierre. Là, un courant plus fort s'engouffra dans la cavité sombre sous le pont, et le ballon fut aspiré brutalement vers l'intérieur, tourbillonnant avant de se retrouver coincé dans un interstice étroit entre deux pierres humides. Il resta là, immobile, prisonnier dans cette petite poche sombre où le vent ne pouvait plus vraiment le porter. Il attendit, écoutant la ville vibrer autour de lui. Les voitures passaient au-dessus du pont dans un grondement lointain. Les pas des passants résonnaient brièvement avant de s'effacer. Et la pluie continuait à tomber, implacable, dessinant des rigoles le long des murs. 3 jours s'écoulèrent ainsi, dans une attente silencieuse. Chaque minute semblait lui murmurer que son voyage était terminé, que son aventure s'arrêtait là. Il n'était plus qu'une tache rouge oubliée dans un recoin de la ville. Mais le vent, ce compagnon infidèle, revint un matin. Alors que le ciel s'éclaircissait doucement, une bourrasque plus forte se leva, fouillant sous le pont, s'engouffrant dans les moindres recoins. Elle trouva le ballon, l'effleura d'abord, puis le saisit doucement, le soulevant centimètre par centimètre, jusqu'à ce qu'enfin, il glisse hors de son piège. Il s'éleva de nouveau, tremblant mais libre, libéré de l'humidité et du froid, porté par un courant ascendant cette fois, qui le conduisait vers de nouveaux horizons. Le ballon, marqué par son épreuve, portait désormais une petite tache sombre sur sa surface lisse, mais il flottait toujours, prêt à reprendre son voyage. Et tandis qu'il s'éloignait du pont, il sentit l'air s'alléger autour de lui, comme si le vent lui chuchotait « C'est reparti ». Libéré de l'étreinte du pont, le ballon rouge s'éleva doucement au-dessus des toits de la ville. Porté par une brise nouvelle, il dansait doucement dans l'air frais du matin, laissant derrière lui les rues animées, les trottoirs humides et le grondement sourd des voitures. Plus il s'élevait, plus le monde d'en bas semblait rétrécir, se fondant en un mélange de couleurs et de formes indistinctes. Le vent, désormais son guide fidèle, le portait vers l'horizon, l'entraînant loin du tumulte citadin. Le ballon dérivait dans le ciel, tel un oiseau migrateur, suivant un chemin invisible que lui seul pouvait deviner. Les immeubles cédèrent la place aux champs dorés, aux routes sinueuses et aux forêts denses qui s'étendaient à perte de vue. Le ballon flottait, paisible, découvrant la campagne avec une curiosité silencieuse. Le ciel semblait plus vaste ici, plus accueillant, et il se laissait porter, effleurant du regard les paysages qui défilaient sous lui. Bientôt, il survola un lac immense, où le vent le guida doucement au-dessus de l'eau calme. En regardant vers le bas, il aperçut son propre reflet onduler doucement à la surface, déformé par le clapotis léger. Il se vit rouge, petit point fragile dans cette étendue infinie. Un instant,
il se demanda où il allait vraiment, s'il avait une destination ou s'il était condamné à dériver à jamais, sans but. Les vagues douces lui renvoyaient une réponse silencieuse. Continue d'avancer. Il s'éleva un peu plus, quittant le miroir liquide du lac pour dériver au-dessus d'un champ de blé doré, où des épis dansaient lentement au gré du vent. Le ballon perdit un peu d'altitude, comme s'il avait exprimé le désir de voir de plus près ce monde qui s'étendait sous lui. Et le vent, dans un élan de douceur, sembla l'avoir entendu. Il descendit lentement, frôlant les vagues dorées du champ de blé comme une caresse légère, jouant à effleurer la terre sans jamais s'y attarder. Chaque épi, bercé par son passage, semblait lui murmurer des secrets anciens, des histoires de saison et de récolte, tandis qu'il ondulait doucement parmi eux, glissant dans cette mer végétale avec une légèreté infinie. Les montagnes se dressaient au loin, majestueuses et immuables. À mesure qu'ils s'approchaient de leur pente rocheuse, le vent devenait plus frais, plus vif, le portant avec une force douce vers leur sommet enneigé. C'est alors qu'il rencontra ses premiers compagnons de voyage. Un groupe d'oiseaux sauvages, volant en formation parfaite, traversa son chemin. Le ballon, fasciné, semblait tenter de suivre leur rythme, flottant parmi eux comme un intrus silencieux dans leur balai aérien. Les oiseaux, habitués au vent capricieux, l'entourèrent un instant. L'un d'eux, un grand oiseau blanc, plana doucement à ses côtés et sembla l'observer longuement avant de poursuivre sa route. Le ballon se sentit appartenir pour un instant à ce monde en mouvement, dansant avec eux au rythme du vent. Les oiseaux s'éloignèrent peu à peu, disparaissant à l'horizon, tandis que le ballon continuait seul, portant en lui le souvenir de ce bref instant de camaraderie dans le vaste ciel. Alors que le soleil déclinait lentement, le ballon flottait toujours, témoin silencieux du temps qui passe et des merveilles qui se dévoilent à ceux qui prennent le temps de dériver. Et tandis qu'il quittait les sommets des montagnes, il sentait déjà un nouveau souffle le pousser vers d'autres horizons inconnus. Le ballon rouge poursuivit son voyage, porté par des vents marins, dérivant désormais au-dessus d'un vaste océan infini. Le ciel et l'eau semblaient se confondre à l'horizon dans une danse silencieuse de bleu profond et d'écume blanche. Pendant plusieurs jours, il flotta ainsi, léger, observant la mer dérouler ses vagues sous lui. Parfois, un banc de dauphins surgissait des eaux sombres, jouant à la surface avant de disparaître dans les profondeurs. Des goélands l'accompagnaient de temps à autre, planant au-dessus des flots, poussant des cris perçants qui résonnaient comme un appel à l'inconnu. Le ballon, bercé par la douce constance des vents océaniques, se laissait porter, rêvant des mystères sous-marins qu'il ne verrait jamais, mais qu'il pouvait deviner dans les reflets changeants de l'eau. Puis un matin, l'horizon changea. Une fine bande de sable doré apparut, une plage s'étendant paisiblement entre les vagues et des dunes parsemées de buissons. La brise le guida lentement vers la terre ferme, où les rires des enfants et le murmure des vagues semblaient l'accueillir après son long périple solitaire. Alors qu'il dérivait au-dessus des cabanes de plage et des parasols colorés, une brise plus forte le poussa soudain vers le bas. Le ballon sentit un léger tiraillement. Sa ficelle blanche, fine mais résistante, s'était emmêlée avec la corde d'un cerf-volant bleu en forme de losange, virevoltant gracieusement dans le vent, ses longs filaments flottant derrière lui comme une traînée d'étoiles. Pendant un instant, ils se balancèrent ensemble dans le ciel, liés par ce nœud imprévu, oscillant comme deux âmes inséparables.
Mais quelque part, en bas, quelqu'un tenait la bobine. Le ballon rouge sentit une force le tirer vers le sol. Il lutta un instant, mais la corde s'enroulait inexorablement, le ramenant peu à peu vers la plage. Les voix s'élevèrent en bas. « J'ai attrapé quelque chose. » Le ballon, qui avait connu les hauteurs silencieuses et la liberté des cieux, se sentit prisonnier de cette traction insistante. Plus bas, les rires, les vagues et le sable approchaient, la foule devenait plus nette. Il pouvait presque sentir la chaleur de la terre sous lui. Mais alors qu'il n'était plus qu'à quelques mètres du sol, un coup de vent soudain, espiègle et complice, secoua l'air autour de lui. La corde du ballon se tendit brusquement, puis se détacha comme par magie. Le ballon rouge, libéré, s'éleva à nouveau, flottant cette fois à quelques mètres du sol, frôlant la plage, passant entre les parasols et les promeneurs. Désormais, il n'était plus qu'un simple ballon parmi les gens, dérivant à hauteur des visages, entre les rires des enfants et le regard curieux des passants. Porté par la brise tiède de l'après-midi, il flottait doucement au-dessus de la ville côtière, dérivait lentement, frôlant les toits des maisons, glissant le long des ruelles pavées et jouant avec les ombres des palmiers qui se balançaient sous le vent marin. Mais alors qu'il approchait d'un petit parc niché entre deux immeubles blanchis par le sel, une rafale capricieuse le précipita vers un grand platane, ses branches épaisses tendues comme des doigts noueux. Le ballon tenta de s'échapper, mais une fine branche saisit sa ficelle et l'emprisonna doucement, le laissant suspendu, oscillant légèrement sous les feuilles bruissantes. Là, perché sur l'une des plus hautes branches, un chat noir, aux yeux curieux et perçants, observa cette étrange apparition. Silencieux et agile, il avança prudemment, le regard fixé sur le ballon rouge vibrant doucement dans la lumière dorée du soleil déclinant. Le chat tendit une patte hésitante, l'air fasciné, mais la distance était trop grande. Il recula légèrement, évalua la situation, puis bondit d'une branche à l'autre, se rapprochant lentement, ses moustaches frémissant d'excitation. Le ballon, conscient du danger, tenta de flotter un peu plus haut, mais la branche qui le retenait ne céda pas. Soudain, le chat tenta un dernier saut, mais la branche plia sous son poids et craqua légèrement. Effrayé, il se recroquevilla, scrutant le ballon d'un air frustré avant de redescendre prudemment en sautant de branche en branche, jetant un dernier regard envieux à cet intrus insaisissable. Le ballon, quant à lui, restait là, bercé par le vent, prisonnier silencieux du grand arbre. Les heures passèrent, les ombres s'allongèrent, et la ville devint plus calme. Les enfants quittèrent le parc, les lampadaires s'allumèrent, et dans l'air flottait cette douce mélancolie propre aux fins de journée. Ce n'est que bien plus tard, dans un ciel rose orangé, qu'un vieil homme en pardessus beige, les mains dans les poches, remarqua le ballon accroché dans l'arbre. Il s'arrêta un instant, leva la tête et observa la petite sphère rouge qui oscillait au gré du vent. Il sourit doucement, comme si le ballon lui rappelait quelque chose d'ancien, d'oublié. Puis, dans un élan de détermination tranquille, il s'éloigna lentement avant de revenir avec une vieille échelle de bois. Il la posa contre le tronc rugueux et monta prudemment, barreau après barreau, ses mains tremblantes mais résolues. Une fois arrivé à la hauteur du ballon, il tendit la main, mais il lui manquait encore quelques centimètres. Le ballon le narguait presque, ondulant légèrement, insaisissable. Le vieil homme s'étira davantage, s'accrochant à une branche,
mais la corde se déroba doucement sous ses doigts. Et puis, à cet instant précis, une bourrasque inattendue fit trembler les feuilles. Le ballon se libéra soudainement de son piège et s'éleva dans les airs, glissant au-dessus de l'arbre dans un mouvement fluide et léger, échappant à l'homme qui, un instant, resta immobile, contemplatif, avant de redescendre lentement l'échelle en secouant la tête avec un sourire amusé. Les passants l'observèrent s'éloigner en direction de la plage, effleurant les dunes et effleurant les vagues du regard. Cette fois, il flottait plus bas, comme s'il portait en lui la lassitude de son long voyage. Il avait traversé les villes, les montagnes, les mers, mais à présent, il ne se battait plus contre le vent. Il se laissait porter doucement, comme s'il avait compris qu'il était temps de se reposer. La plage dorée apparut devant lui, s'étirant paisiblement sous le ciel du soir. Porté par une dernière brise tiède, il se posa délicatement sur le sable doux. Il roula légèrement, poussé par le souffle léger du vent, jusqu'à ce qu'une petite main se referme doucement autour de sa ficelle usée. Un enfant aux yeux curieux et émerveillés le ramassa. Il le regarda un instant, le soupesant du regard, puis, avec un sourire déterminé, il le lança dans les airs. Mais cette fois, le ballon ne s'éleva pas. Il retomba doucement à ses pieds, faisant des petits rebonds sur le sable. L'enfant fronça les sourcils et tenta à nouveau, courant sur la plage pour lui donner de l'élan, comme s'il s'agissait d'un cerf-volant. Mais le ballon, usé et fatigué, ne pouvait plus s'élever. Il se contenta de rouler doucement, emporté par le vent, jusqu'à ce qu'un coquillage pointu se dresse sur son chemin. Dans un souffle discret, presque imperceptible, il éclata. L'enfant resta figé, son regard fixé sur le petit bout de baudruche rouge qui reposait maintenant sur le sable. Une larme coula silencieusement sur sa joue. Il s'agenouilla, ramassa le fragile morceau de caoutchouc entre ses doigts et le serra contre lui comme un trésor perdu. Les vagues continuaient leur va-et-vient apaisant, mais quelque chose manquait. Le ballon rouge qui avait dansé dans le ciel n'était plus qu'un souvenir entre ses mains. Alors qu'il marchait lentement le long de la plage, l'enfant aperçut un vieux marchand installé sous une petite tente colorée. Derrière lui, des ballons de toutes les couleurs flottaient doucement au gré du vent. Il s'approcha timidement, levant les yeux vers cet homme aux cheveux blancs et au sourire doux. L'enfant tendit le petit morceau rouge du ballon, le regard empli d'espoir, et demanda d'une voix hésitante : « Est-ce que vous pouvez le faire revivre ?» Le marchand, un vieil homme au sourire doux, toucha la baudruche fatiguée entre ses mains ridées. Il l'observa en silence, la faisant tourner lentement du bout des doigts, puis leva les yeux vers l'enfant avec une lueur bienveillante. « Tu sais, ce qui faisait voler ton ballon, ce n'était pas ce que tu tiens entre tes mains, c'était l'air qu'il portait en lui, un souffle invisible qui ne disparaît jamais. » L'enfant fronça les sourcils, intrigué. « Chaque ballon est différent à l'extérieur, » poursuivit le marchand d'une voix calme. « Mais à l'intérieur, ils sont tous pareils. Ce souffle, il ne meurt jamais. Il change simplement de forme, attendant qu'on lui donne une nouvelle chance. » D'un geste lent, il montra une petite bonbonne de gaz posée sur son étal. « Moi, je recueille l'air des ballons qui éclatent et je le garde ici, précieusement. » Il tapota doucement la bonbonne. « Puis, quand quelqu'un vient avec un ballon fatigué, je lui redonne vie. Si tu veux, je peux donner un nouveau corps à ton ballon. » L'enfant hocha la tête doucement, un éclat d'espoir illuminant son regard. Le marchand prit alors un ballon bleu tout neuf, brillant sous la lumière du soleil déclinant.
Avec une patience infinie, il l'attacha soigneusement à la bonbonne et ouvrit la valve. Lentement, le ballon se gonfla, prenant peu à peu sa forme sous les yeux émerveillés du garçon. « Il ne sera peut-être pas tout à fait pareil, » dit le marchand en tendant le ballon gonflé et désormais orné d'une corde toute neuve. « Mais l'air qui est en lui est le même que celui qui remplissait ton ballon. » L'enfant prit le ballon bleu avec précaution, le serrant doucement entre ses doigts. Il n'était plus rouge, il n'était plus exactement celui qu'il avait perdu. Mais il était là, vivant, flottant légèrement au-dessus de sa main, prêt à repartir. Un sourire timide éclaira son visage. « Merci, » murmura-t-il, levant les yeux vers le ciel où le ballon commençait déjà à frémir sous la brise. Le marchand lui tendit la main avec douceur et désigna le petit morceau rouge qu'il tenait encore. « En échange, je vais garder ça, » dit-il avec un clin d'œil. L'enfant observa un instant la baudruche usée, puis la plaça sans hésiter dans la main du marchand, le regardant la ranger précieusement dans une boîte en bois où d'autres fragments attendaient patiemment une nouvelle vie. Il leva les yeux vers le marchand, puis vers le ballon bleu, et dans un geste naturel, il lâcha la corde. Le ballon s'éleva rapidement dans le ciel teinté d'or et de rose, ondulant doucement, libre à nouveau. L'enfant le suivit du regard, les mains vides mais le cœur léger, et murmura en souriant « Bon voyage ». Le marchand, observant la silhouette bleue s'élever toujours plus haut, hocha la tête avec une tendresse silencieuse et murmura presque pour lui-même. Celui-ci ne s'arrêtera pas avant d'avoir touché les étoiles. J'espère que cette histoire vous a plu. Je vous dis bonne nuit et à bientôt pour de nouvelles histoires.